Mu video yathu ya lero tionesana amene tingasinthire date of birth ya pa Facebook. Ndiye mosataya nthawi tiye tiyambe, komano tisanayambe pangani like tisanapitirize. Ndiye choyamba tipanga click pakona pali malaini atatu pa tipanga pamene pa then tipanga apa pa profile pa pali zina la account yanu tipanga click. Tikafika apa tipanga apa pali malaini atatu pa tipanga click pamene pa. Tikatero tipita apa pa edit click then apa masesereka mukasesereka mupita apa alimba kuti basic info pa apa pali birthday ndi mpanga kapensuloka ndicho linga chokuti mupange edit. Apa ndi kuti musintha materials yanu mwachisanzo lufuna tisinthe kuti mwezi umene nabadwa si January tusintha let's say ndi August. Utakupanga apa kuti I confirm that I'm 19 years. Kaya mufuna chaka musinthaso chimodzi kuika chaka chimene mukufuna. Kenako mupanga apa confirm mupanga muchongera pamene pa mukachongera musesereka musimu ndikupanga apa alemba kuti save. Zikaterotu ndezimakhala zatheka. Ndiye tionanenso ku video ina imene tizakambenso zinthu zina za nyuwani. Kali muli ndi funso funsani papanga comment